Ini perkelahian antara belalang sembah dan seekor kucing. Nah, lihat nih. Nanti kan mau diunggah nih. Nah, perkelahian antara belalang sembah melawan seekor kucing. Nah. Belalang sembahnya walaupun kecil tetap melakukan perlawanan. Lihat. Walaupun kecil tetap dia melakukan perlawanan. Kucingnya kelaparan. Lawan. Lihat belalang sembahnya tetap melakukan pertahanan. Kecil-kecil pada yang lawan ya.